Bene. Uguale, Sodia. Bene. Optime. Optime, gratias. Nunc, capitulum primum, abesne libro ante oculos? Ita. Optime. Bene, possumus legere primum capitulum, familiae Romanae. Venim te legere. Ergo, quaeso primam paginam legas? Roma in Italia est. Italia in Europa est. Graecia in Europa est. Italia et Graeca in Europa sunt. Hispania quoque in Europa est. Hispania et Italia et Graeca et Graecia. Ida, Graecia. In Europa sunt. Aegyptus in Europa non est. Aegyptus in Africa est. Gallia non in Africa est. Gallia est in Europa. Syria non est in Europa, sed in Asia. Arabia quoque in Asia est. Syria et Arabia in Asia sunt. Germania non est in Asia, sed in Europa est. Britannia quoque in Europa est. Germania et Britannia sunt in Europa. Bene, furtas hic consistere possumus. Bene, ergo, dicitic Romam, Roma in Italia est, atque Italia in Europa est. Roma et Italia in Europa sunt, nonne? Ita. Ita. Graecia in Europa est. Ergo, Italia et Graecia in Europa sunt. Italia in Europa est, et Italia et Graecia in Europa sunt. Vide imaginem, Hispania quoque in Europa est? Vides in Hispaniam? Ita. Ita. Hispania in Europa est. Hispania et Italia et Graecia in Europa sunt. Ergo, omnes sunt in Europa. Non omnes est in Europa, omnes sunt, cures pluralis. Si dico Italia in Europa, si dico Italiam, se in Europam, dico Italia in Europa est, se non dico Italia in Europa sunt, non sunt barbarus.